Mandinibulise ke ngokwegama leNkosi Yesu. Kukho abanomona abangangabaqhwabe ndibajongile nomona. Haleluya. Amen. Ndiyabulisa abangcwele egameni leNkosi Yesu. Ndiyambulela uThixo kakhulu ngale ntente izoba kule ndawo. Ndiyamkhola uThixo kukhulu ezakwenza kule ndawo ukuhlangula abantakwethu, abantwana bethu, odadewethu, abantwana bethu bonke. Amen. Siyambonga uThixo kakhulu. Kubanga lula wena ukuma kwanentende benzinyana. Kodwa into nxa izawuphumelela ubona ngobunzinyana bayo. Uye kuthiwe ke uthi nxa kuzawusa qale kube njani? Emnyama kanti uzawuthini kuzawusa. Siyambulela uThixo kakhulu, siyabona kubheka phambili. Siyabulela kubantu baseziphunzana nabazikhuphileyo kubanda bazotsho kule ndawo. Ibe imithandazo yenu nani nikule ndawo. Beninqwenele le nto uba ide ifike le mini nizoba khona. Nabanye abasezayo siyacinga uba noko ngenxa yobungqelana basaqala bazaba ngomso. Qinisekile izitulo zincinci ezi bangaziphunzayo bamthanda uThixo wenu bala. Amthanda nyhani uThixo wenu bale ndawo. Manintsi amakholwa kule ndawo. Le ntente le izawugcwala intente, zincinci izitulo zikhona lapha. Ngomso uzawugcwele ngomso. Andiyazi yaliphela iveki le kwabe kunjani na le singena kuyo. Hayi kandiyazi esibini ke ngoku kwazofuneka ongezwe le ntente kwesibini. Haleluya. Aba asikoma koma North West. Bayeza besibangweni phezulu. Ziphunzana inkulu gqithi ziphunzana. Kakhulu inabile ziphunzana. Siyathandaza uThixo masincede nani ke bazalwane nithandaze. Sizawuva ngomfundisi ba besinomnqweno womthandazo ke thina besithandaza phaa ezantsi. Udla ngoba umfundisi akumakuthandazela ententeni. Nathi singahamba naloo nto azawuthetha yona. Inye intloko ke ezawulawula singalwali sonke. Amen. Kanti umqolo isandla uYesu. Shaya izandla zethu kakhulu bathandekayo. Sibonakalisa ukwamkela. Sincinane kakhulu ezitulo bathandekayo. Utshilo umkhulu wathi netende lincinane. Masibethele uThixo wethu izandla ezikhulu. Siyabonga kakhulu. Singahlala phansi bathandekayo. Siyabulela kakhulu abefundisi bonke abakhoyo. Sibulisa bonke omama, otata, nobhuti, nosisi ngegama lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Amen. Masimbonge uThixo owasincedayo wasigcinela ubawo utata kuwalo. Siyambonga uThixo kakhulu. Abantu balapha esiphunzane banentlahla ukuba nomntu omdala ofana notata kuwalo. Sibulisa bonke abathandekayo, abefundisi bonke abakhoyo. Siyabulisa abathandekayo. Siqala namhlanje ngegama lenkosi yethu Yesu. Siyathanda ukubulisa bonke abangcwele. Ngisindisiwe ke, izono zami zixolelwe. uYesu ndamamkela wangena ngaphakathi. Ndiyazalwa apha kwindawo yaseLusikisiki ekhaya, ndakhile kulaa ndawo. Ngiyamthanda kakhulu uYesu, nditshatile, ndiyindoda etshatileyo. Nkosikazi uzobonakala nje apha evekini yegama lenkosi yethu Yesu. Amen. Ngithanda basilibazise tata uMjila ndiyambona nomama wakhe, bonke abefundisi balapha esiphunzane nabavela ngaphandle siyababulisa bathandekayo kakhulu. Sizokwazana ekuhambeni kwethuba, kodwa namhlanje ngoba siyavula asizothatha thuba lide. Incwadi kaLuke unumber 19, sithathe ivesi ka-10 phaya ngegama lenkosi yethu Yesu waseNazaretha. Sibe sesithandaza verse number 10. Sithathe incwadi kaLuka chapter 2 verse 29 phaya simfunde yena no verse 30 no 31, then sibe sesithandaza ngegama lenkosi yethu Yesu. Amen. Luka chapter number 19 verse number 10. Kuba unyana womntu weza kufuna nokusindisa oko kulahlekileyo. Unyana womntu sisiXhosa esidala ndithi. Amen. Ndifuna esi sitsha waza kufuna nokusindisa oko kulahlekileyo. Verse number 10. Kuba unyana womntu weza kufuna nokusindisa oko kulahlekileyo. Kaloku yena unyana woluntu wezela ukufuna kwanokusindisa abantu abalahlekileyo. Sikelela Nkosi izwi lakho ulabe usivelele ngalo kule ndawo ngegama lenkosi yethu Yesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu. Thatha udumo uphinde uyongamele impilo yethu njengabantu bakho egameni lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Ncwadi kaLuke chapter number 2 then uverse number 29 sizawuthandaza ngayo ezincwadi zimbini ngegama lenkosi. Umthandazo wami yiwo Nkosi, mthandazo wami, umthandazo wami yiwo Nkosi, yiwo Nkosi. Verse number 29. Nkosi, ngokwesethembiso sakho Uyasikhulula ngoku isicaka sakho sinoxolo, kuba amehlo am alubonile usindiso lwakho olulungiselele bonke abantu. Zimbini izinto ezabangela uba uThixo ancame unyana wakhe. Zimbini izinto ezabangela uba uYesu abe semhlabeni. Le ncwadi kaLuka 19 isichazela ngendoda egama layo lalinguZakeyu. Kuthiwa le ndoda xa ichazwa yayisisityebi ikwa yintloko yababuthi berhafu. Kuthiwa le ndoda yayifuna ukubonana noYesu. Le kachapter 2 kuthiwa yona yayihletyelwe, kwathiwa ngeke ikubone ukufa ingalubonanga usindiso. La madoda mabili kukwindoda efuna yona, kukwindoda eyahletyelwayo, kukwindoda yesityhilelo, kukwindoda eyathi inanto zonke izinto, kwakhona into eyifunayo. Kukwindoda eyahlala yasikhaya, uthi umbhali umoya oyingcwele wabutha kule ndoda eyaseyindala ogama layo linguSimiyoni ngenxa yokuthembeka kwayo ekukhonzeni ngomthetho wenela uThixo esezulwini, wayihlebela uThixo ukuba uSirayeli lo ulindwe lusindiso. Kuthiwa ke le ndoda wehla umoya oyingcwele, zithi iBhayibhile yaza wabutha kule ndoda, wayihlebela wathi, yeSimiyoni, le nto izawuviwa nguSirayeli ngekufe ungayibonanga. Suke ekhaya uyoyilinda khona etempileni, ngoba etempileni izawufikiswa. Lithi iBhayibhile ngenene le ndoda yachitha ubuso kwiminyaka yayo etempileni, ilinde ukubona into ezayo. Le yesibini indoda eyayinhloko yababuthi berhafu, ithi iBhayibhile xa ichaza yayisisityebi, kusho ukuthi yayingadingi into. Oh yes. Yayibonakala njengento enayo yonke into, kodwa nayo yaba nesikhala, yafilisha igephe ebomini bayo. Kuthi uYesu wayedlula eJeriko, yenyuka le ndoda ngoba yayimfutshane nesithombo, yagibela phezulu. Uthi umbhali yayifuna ukumbona uYesu. Oh yes, Lord. Nokumazi ubuYesu lungubani. Lithi iBhayibhile xa sehlile uYesu edlula ngakulo mthombo, wabheka phezulu wathi, Zakeyu, Oh yes. yehla emthini, ngoba namhlanje ndizolalisa kwakho. Malibonke igama leNkosi. Uba le ntente imi apha, ayikho enye into esizawuyenza, sizawuxelela ngodaba olwabangela uYesu ehle eziswe emhlabeni nguThixo. Uba yintoni le yasisa uYesu izulu? Yintoni le eyamenza uYesu ancama ubuthixo bakhe? Yintoni le eyamenza uYesu embatha ingubo yomntu? Yintoni le eyayelwa nguYesu esiGolgotha? Kanti uYesu ufunani emhlabeni? Ithi iBhayibhile zimbini izinto zakhe. Unyana womntu weza kufuna. Thank you, Jesus. Unyana womntu Hallelujah. weza kukhangela okulahlekileyo. Yes, Lord. Ukukhangela okulahlekileyo. Okulahlekileyo. Number 2, weza kusindisa bonke abantu. Thank you, Jesus. Oh, yes, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. UThixo Thank you, Jesus. walahlekwa ngabantu bakhe. UThixo walahlekwa ngabantu abathandayo. UThixo walahlekwa ngabantu awathi xa ebenza wathi masenze umntu ngokufana nathi. UThixo walahlekwa ligugu lakhe, walahlekwa kumuntu, wakhipha unyana wakhe ukuzawufunda. Sizofunda, sizowukhakhela okulahlekileyo kukaThixo. Haleluya. Thank you, Jesus. Haleluya. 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 Thank you, Jesus. Sizofunda. Sizofunda. UThixo uzokhangela. UThixo walahlekwa into ayithandayo. UThixo walahlekwa libhongo lakhe. UThixo walahlekwa ngabantu owabenze nomdla. Sokufuna ulahlekileyo. Into elahleka yinto eyayikhona, yinto akwanayo. Yho, yinto elahleka, yinto onayo. Uthi kuyaqala ukulahlekela. Uthi ko wayiqala ukulahlekela. Mamela lukhumbuze. Uthi ko wayengaqala ukulahlekelwa sithi, kodwa iqala ukulahlekwa yinto enegugu. Uthi ko uluze uLusifa, waluza uLusifa, uSathane. USathane lo wayingilosi, and ingilosi, not ingilosanyana nje, ingilosi eyayidumisa. ULusifa wayenguye owayihlabelela, yayinguye owayiweshipha, nguye owayidumisa uThixo. Walahleka, wawela kusiso, asimboni uThixo ethi makakhangelwe. Hayi bo. UThixo akatshongo thuba phumani izingilosi niyofuna uSathane, kodwa uma kulahleka mna nawe, because senziwa. Senziwe. Ngokusenziwa thina sisenziwa nguThixo ebonakalisa ubusifa ukuba ndiyakwazi ukwenza into engcono ngaphezu kwakho. Thina senziwa uThixo efeza amandla akhe kuLusifa nguSathane, embonakalisela ukuthi ngaphandle kwelizwi lakho ndingazimultiplaya. That's why lithi iBhayibhile lithi kawenziwa thina kwahlala imithingi. There is no meeting xa kusakhe uSathana, but xa kuvela umuntu kaNkulunkulu kwenhlalo phansi kwahlelwa. Malibonge igama lenkosi, malibonge igama lenkosi. UThixo wahlala phansi wabe sesithi masenze umntu, nalo mntu xa simenza makafane nathi. Babekhona oMikhayeli esasingafana nabo, babekhona oGabriyeli esasingafana nabo, kodwa uJehova sezulwini wasenza sangasenhla phezu kwengilosi esidaliweyo safana naye. Yole nto kasilahleka kulahleka into efana naye, akakwazi kusiyeka ngoba sifana naye. Yes. Sokufuna No! okulahlekileyo, Ewe Nkosi. sakufuna ukulahleka. Ewe Yesu. Funda le vesi, sesiyathandaza. La madoda mabili, yindoda yesityhilelo ekhonza uThixo, yakhonza uThixo sekushona lixesha lokuintroducwa kwesalvation. Amen. Ngoba intsindiso ingaphezu kwemoto endiyidrayivayo, isalvation ingaphezu kwemali endinayo. Namela ndikuxelele mna, isalvation ingaphezu kwayo yonke into ocingela uba iyo emhlabeni. Unganazo zonke izinto, kodwa unayo isalvation. Nkosi yamakhosi. Ungalahlekelwa ngumzi, ulahlekelwe imali, ulahlekelwe into yonke, kodwa ungayiluzi isalvation. Oh yes. Thank you, Jesus. Intsindiso yona yona. Le ndoda yathiwa yahletyelwa, kodwa ngeke ukubona ukufa, kuba ubufile, icawe sowunayo, kodwa isalvation awunayo. Ungayi engcwabeni, intsindiso ungayifumananga. No! Le ndoda yahlala, awusuye engcwabeni wena, isalvation izawubonwa nguwe. Intsindiso, bathandekayo, ayithengiseki. Intsindiso, bazalwam, ayibhatalwa ngemali. Into engathengwa ngemali isuke inexabiso elikhulu. Isalvation ayiveli, madoda, ezimalini esinazo, ivele egazini. Ivele gazi. Not egazini lembuzi, not egazini lenkomo. Isalvation ayivele egazini lomntu nje, kwafuneka ukhangele ezulwini, ungakhangela emhlabeni, kwafuneka kujongwe ezulwini. Jesus. Kujongwe ezulwini, kwakhangela phakathi kwengilosi. Oh yes. Akabikho Hey! ongasithengela isalvation. Thank you, Jesus. Kwafuneka uJehova ajonge kuye. Jonge kuye. Akhangele kuye, ngoba yikho into eyayingathenga isalvation. Ungazilusa zonke izinto, ungayilusi intsindiso. Jesus. Ungangena ethuneni, ungalufumananga usindiso. Ungafe usindiso lungafikanga kuya. Mhlawumbi ungaphila, uphiliswe HIV positive, kodwa usindiso lungaphezu kwaloo nto. Mhlawumbi unekhensa. Uphiliswe kenze. I-salvation is more than that. Mhlawumbe ukwazi ukuhamba, uzosukuma kuyijele, uthi sowuneenyawo zombili, uphoswe yi-salvation, a great miracle. Jesus. Ummangaliso omkhulu, haleluya, esimzise kule tende, usindiso. Usindiso, usindiso, haleluya. Ngasetyhini le ndoda inazo zonke izinto, yafuna ukumbona, funa ukubona uYesu. Wathi uYesu kwesefikile, wathi namhlanje ndiyolalisa kwakho. Masefikile wahlala nale ndoda, kwavela izono zayo, yavuma izono zayo, but abantu beyi-athekha ngezono zayo, bayi-athekha kamandi, usindiso selungaphakathi. Abantu babala izono zale ndoda, kanti usindiso selifikile. Wathi uJesu usindiso lufikile kule ndlu, kuba kaloku unyana womntu uzokufuna bakhona abalahleke phakathi ecaweni, bakhona abalahleke bephethe iBhayibhile, bakhona abalahleke bengaphoswa icawa, kodwa badukile, bayafunwa ekhaya. Haleluya! Bakhona abalahleka beshumayela, izulu liyabakhangela. Bakhona abalahleke besethaveni, izulu liyabakhangela. Haleluya! Sime kule ndawo, sizomemezela. Haleluya! Uyafuna ekhaya, uyathanda ekhaya, uyakhangelwa. Sokufuna ukulahlekile, uzokusindisa abantu bonke, uzonika usindiso uYesu abantu bonke. uYesu uzonika ababulali usindiso. Haleluya! uYesu uzonika yonke inhlobo yomuntu yosibukela phansi, athi mina sendone kakhulu, usindiso lukufanele. Mhlawumbe ijele ikwehlule, kodwa usindiso, haleluya, usindiso alukhethi ibala labantu, usindiso aluyazi i-background yakho ubuvelaphi, usindiso alazi ukuthi uzalwa sangoma, usindiso alazi ukuthi uzalwa i-prostitute, uyi-prostitute, kodwa usindiso uzele uYesu ukusindisa bonke, bonke abantu. Haleluya! Fanele lusindiso. UPawulo ebhalela uTimothy athi ungabonke uThixo bangasindiswa bonke abantu. Oh, basindiswe bonke. Nasi isipho. Isipho uThixo ahlale usifumane, Yo. Isipho sosindiso. Verse 29, isithandaze chapter 2. Sindisi wami wongihola, isandla sami akasose yena, angitele mina wakufela nami. Madoda amabini akafunani, akafaniyo, umoni nelungisa, umoni nelungisa. Nkosi, ngokwesethembiso sakho. Umoni nelungisa. Umoni unazo zonke izinto. Kodwa udinga usindiso. Imali ikhona, usindiswa kanalo. Sisityebi esi esihlonishwe endaweni, kodwa sidinga usindiso. Le ndoda lilungisa, kodwa yalindiswa usindiso. Lilishwa ukungena engcwabeni ungalibhaqanga usindiso. Le madoda zingakuphosa zonke izinto emhlabeni, uphoswe kungabi namali, phoswe imali, phoswe ungabi phangeli, phoswe into yonke into iphose, sikwegqithe zonke izinto, kodwa ungavumi ukwedlulwa lusindiso. Abantu banazo icawe, baphoswe lusindiso. Abantu basecaweni every Sunday, kodwa baphoswe usindiso. Bantu bayakwazi ukwenza imimangaliso, bavuse nabafileyo, bantu abangobesindisi, abahlanguli mntu. Abantu bagifted kakhulu, kodwa bakwazi ukusindisana. Abantu bayakwazi ukwenza izinto, banikane ukutyeba abantu, kodwa bakwazi ukunikana usindiso. Akho gama limbi, akukho gama limbi emhlabeni jikelele uThixo alunike abantu bonke abangasindiswa ngalo abantu. Manini ngamagama alandelwayo, kodwa linye igama linye othi wakwazana nalo ufumana usindiso. Usindiso lukhulula abantu ebukhobokeni. Usindiso lukhulula abantu kwimimoya. Awuhlangene nosindiso, uhlangene nobomi. Haleluya! Amehlo am, amehlo am, Kuba amehlo am uphethe uYesu, alubonile usindiso lwakho. Uphethe uYesu. Yo, uphethe uYesu. Simeon uphethe uYesu, umphethe, umbeke ezingalweni zakhe, umbhekile. Awu madoda, lithamsanqa ukwazana nenkosi. Kwingoma esasiyicula kudala ethi nali lifa, nali lifa, nali lifa, siphathele, sicela uYesu. Yesu lilifa, nali lifa, nali lifa, nali lifa. Akhona amafa, kodwa likho ilifa elifana nelifa elikuYesu. Bambile le ndoda, ithi amehlo akho kudala ebona izinto, amehlo ami kudala ezibona izinto, kodwa namhlanje amehlo ami alubonile usindiso. Ithi le ndoda uyamndulula umkhonzi wami enoxolo, kuba amehlo am, amehlo am. Baninzi abantu abangcwatshwa apha esifunza, kubhaliwe emangcwabeni abo kodwa rest in peace, bafe bengenasindiso, bengalibonanga ixolo, banduluke bengenaxolo, baphuphe bengenaxolo. Ithi le ndoda amehlo wam, amehlo am abona usindiso. So uyamndulula Thixo umkhonzi wakho. Umsindisi uYesu wafela abantu ukuze basindiswe noba wonakele kangakanani. Abantu bangakubukela phansi, abantu bangahlekisa ngemeko yakho, nawe ungathi kozibuka ungabi na-confidence ngobomi bakho. Sokuqala namhlanje ikhona indoda ethwala amahlazo, Khona indoda ethwala amahlazo. Ikhona indoda ethwala ubuthakathaka baba. Shut up. Ikhona indoda eyathunyelwa Ukusindisa bonke abantu, bonke abantu, bonke abantu, bonke abantu. Yathunyelwa le ndoda ukubasindisa. Nansi into esiyizise apha, lusindiso, usindiso, usindiso. Abantu bancama usindiso, bathatha izinto ezibambekayo baye kusindiso. Usindiso lunexabiso elingeke lilinganiswe nanto. Ungafi ungalibhaqanga usindiso. Cela sibe ngenyawo sithandaze. Thank you, Lord. Usindiso zingasinda ngani na? Ngegazi lakhe, ngegazi, gazi likaJesu, likaJesu Lord. Liyafumaneka, liyafumaneka usindiso, liyafumaneka usindiso, liyafumaneka usindiso. Uyafumaneka usindiso. Hey. Usindiso liyatholakala ngeneno kwengcwaba, liyathola usindiso. Lukhona usindiso. Oh yes, Lord. Liyafumaneka. Uyafumaneka. Wahlusenyuka nje ulahle imali zakho, ikhona into yamahala, usindiso, sindiso. Oh yes. Usindiso, usindiso, usindiso. Sivala amehlo ethu phambi kwenkosi. Oh Thixo, luyafumaneka usindiso. Masiyiqala le mvuselelo, luyafumaneka usindiso. Uyafumaneka usindiso. Uyafumaneka usindiso. Njengoba ulapha kule tende nje uyafunwa, wena usekhaya uyakhangelwa, wena uhamba ngendlela uyafunwa, uyalekhaya. Uya mntu wakho. Uyafumaneka usindiso. Thank you, Jesus. Uyafumaneka usindiso. Oza mfoka mjini uzothandaza. Singasinda ngani na, ngani na? Igazi likaJesu, ngegazi, gazi likaJesu. Lingakuphosa usindiso, Thixo wasezulwini, lingakuphosa usindiso. Ungaphosa. Yayi, kuba wake walifumana walulahla, uyalekhaya. Lilishwa ukuvala amehlo uphuphu uhambe kulo mhlaba, kanti usindiso khange ulibone. Amadoda, lilishwa ukuqhamla into zikaJesu, uphoswe lusindiso besenalo, luyatholakala. Ngafumaneka. Yo, masivale namehlo wethu. Vala amehlo wakho. Thank you, Jesus. Vala amehlo wakho. Nanku Yesu. Nanku Yesu. Nanku Yesu. Thank you, Jesus. Nanku Yesu. Hallelujah. Nansi mfana kaThixo eyahlatyelwa wena. Sicela wena ekhaya naphakathi ententeni, wena uthi ngiyamdinga uYesu. Nguye. Cela uphakamise isandla sakho kuloo ndawo kuyo. Phakamisa isandla sakho, siyaphakama.